dopha ayok tongo, YTF ayok tongo, TWF ayok tongo, chini police dopha ayok tongo, YTF ayok tongo, TWF ayok tongo, boro boro ayok tongo. ADC area no target khlai, ADC area ni jaga dokhol, jomi dokhol khlainani Rajya Sarkar jobab ma rwnai. Hani bwsano mwthangna bagwi Rajniti swnamna bagwi Tipra Motha o phai tongo. Hani bwsano Tripura rajyo sreshto rajniti swnamna bagwi Tipra Motha o phai tongo. Chini bikhok bisingo dustbin swnamnani dol. Choba chole nai. Chole nai, chole nai. Ganatantric rajniti se ek to choba chole nai. Chole nai, chole nai. Thoi rinai, prai rinai, arbo chini ha rilaiya. Rilaiya, rilaiya. Thoi rinai, prai rinai, tobo chini ha riya. Riya, riya. Tangbai yongma mansinai. Bubagra se hano twimanai bini twi tangbai yongma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. जिस दिन हमने एक संग, एक आवाज में अपने दफा, अपने तिपरासा समाज के लिए बात किया, उस दिन ये दफा, ये समाज आगे बढ़ेगा। ये हा में अपना ही शासन होगा, chini ha, chini shason. Nokhok swbai dustbin swnamnani Rajya Sarkar chwngno jobab ma rwnai. Borokno borok nuklaiya wngkha. Borokno nainai se borok satok khe. Borok kharsinai borok. Last month o je Mokorai kami, Omorpur ni je chini Tiprasa area, abo ADC ni area o chini borok ni patta dokhol ba chini borok ha khe chamo jaga no state government initiative laha abo jaga no dumping ground snam, mane ha khamani sohor ni sauk song no ADC o twinangwi khuinai, je jaga o chini mukung bara rok huk ha khe chamo abo bondo wng thang. Hinkhe abo dikhe brang chwng bar bar bono mwthok phano naiha, elaka ni borok bono mwthok ha, arphuh khnaya. Sudu bani state level government jebabe nogor panchayat phano wngthok, municipal council phano, area phano wngthok, bani area rok jebabe development. Sudu bani wansuk bani sohor no bani city no clean khe ma naio, chini ADC bisingo khe abo dikhe sudu das khoi khoiye chini je gristi khe chama jaga no sudu occupy khe lao. Amo bai tini o chwng joto ADC ni je Tiprasa tongnai, ba all Tripura ni jera Tiprasa tongnai. Tini o sudu Tiprasa ya tei bini chwngno help khiyo. Arphuh most tini Tiprasa rok chwng abono condemn khi, chwng abono against ma khi. Mamba ya chini jaga o khe bodi khe nojor wng. General area o le abo dima das khui maya de. Chini area, ADC area khe mamba abono dumping ground snamwi no. Amoni chwng bono som chumo khe bono. Chini ADC ni sauk songle, chwng jemon Santri Bazar, Udaipur, Teliamura, abodima jaga o chwng khui khe, abodima jaga o chini ADC ni je sauk songno abo dumping ground snam khe, bano kwmang phino. Amo borok ni jibono bang jebabe clean tongo, bang jebabe kaham chamung nomung kwmamya bai tongo, chini ADC bo chwng pho jehetu borok jibon to keha se. Amo ye chini bo epho wansuk di hinmani. Hingke abo tini DM, SDPO, BDO, joto OC, bodima jaga o chwng memorandum keha keha khe yaphai riha. Tini chwng Santri Bazar SDM no pho riha, tini chini police station no pho riha, abo din khiye joto chwng kok baha khe thangha ni mario. Mokorai kamio ba Mokorai para o je osubida wng tongo, abo sudu Mokorai ni borok ni bok panda o ya. Abo sudu Omorpur ni area Tiprasa ni bok panda o jwngjal ya. Abo chini joto Tiprasa ni jwngjal, joto Tiprasa mwkhang twi sanai hinwi, tini o chwng sara Tripura ni Tiprasa rok thangha khe ye, abo boni bai chwng birodi against khe ye, tini chwng misil ma khe. Hello.